Góðan dag. Fundur settur í sveitarstjórn Þingeyjarsveitar. Þetta fundur númer 62 og hér eru mættir Gerður Sigtryggsdóttir, Knútur Emil Jónasson, Halldór Þorlákur Sigurðsson, Jóna Björg Hlöðversdóttir fjarverandi en í stað fyrir hana situr Úlla Árdal fundinn. Árni Pétur Hilmarsson, Ragnhildur Hólm Sigurðardóttir, Eyþór Kári Ingólfsson, Arnór Benónísson, Haraldur Bóasson og starfsmaður fundarins Margrét Hólm Valsdóttir sem einnig ritar fundargerð. Áður en við förum í dagskrána þá óskar oddviti eftir því að tekin verði fyrir með afbrigðum 2 mál að undir öðrum dagskrálið verði bætt við fundargerð 5. fundar framkvæmda og veitunefndar. Einhver athugasemd gerði það? Svo ekki. Og seinna málið trúnaðarmál og verður númer 18 á dagskrá fundarins. Það samþykkt? Það samþykkt. Og já, eru nokkur athugasemdir við fundarboð? Svo ekki og þá vindum við okkur í dagskrána. Og fyrsta dagskrá í dag, það fundargerð skipulagsnefndar 38. fundur. Fyrir sveitarstjórn liggur til staðfestingar fundargerð 38. fundar skipulagsnefndar frá 8. júlí. Fundargerðin í 4 liðum og það liður 1 sem þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar og sérstakur liður á dagskrá fundarins. Knútur ætlar að kynna fundinn. Oddviti ágæta sveitarstjórnar fólk. Við renna yfir 38. fund skipulagsnefndar sem haldinn var 8. júlí síðastliðinn. Á fyrsta dagskrá var umferðaröryggis áætlun Þingeyjarsveitar. Það sem fyrir fundinum lágu drög og nefndin fór yfir og fól byggingafulltrúa að koma á framfæri athugasemdum nefndarinnar við skýrsluhöfunda. Þær voru meira orðalagslegar og framsetningarlegar heldur en beinlínis efnislegar. Næsta mál var Kambár Eyrar efnistaka umsókn framkvæmdaleyfi. Það sem Vegagerðin sækir framkvæmdaleyfi fyrir efnistöku í Kambsár Eyrum. Áætlað að vinna 10.000 rúmmetra af malarslitlagsefni. Náman 18 í gildandi aðskipulagi og nefndin bókar sem svo, hún felur skipulagsfulltrúa að gefa út framkvæmdaleyfi í samræmi við lög þar Þriðji liður sandskarðsnáma umsókn framkvæmdaleyfi. Það sem landið undir Voga sækjum framkvæmdaleyfi fyrir efnistöku í sandskarðsnámu áætlað að taka allt að 50.000 rúmmetra af efni. Náman númer 377 í gildandi aðskipulagi og nefndin bókaði þannig að hún felur skipulagsfulltrúa að gefa út framkvæmdaleyfi í samræmi við reglugerð framkvæmdaleyfi nr. 772 frá árinu 2012 og 13. til 16. grein skipulagslaga frá nr. 123 frá 2010. Með þeim fyrirvara þar sem ráðstöfun sameignarlands að ræða þá kalli skipulagsfulltrúi eftir nánari gögnum samþykki landeiganda með vísan í 2. kafla jarðalaga nr. 81 frá 2004 jarðir í sameign. Fjórða mál var Þeistareykir fjölnýtingarlóð breyting á skipulagi þar sem tekið fyrir erindi frá 17. júlí frá Landsvirkjun breyting á deiliskipulagi Þeistareykjavirkjunar vegna staðsetningar fjölnýtingarlóðar. Þannig var smávægilega hliðrun á byggingarrétt að ræða og nefndin bókaði þannig að hún telur ekki þörf á greindar kynningu samkvæmt 44. grein skipulagslaga þar sem breytingin varði ekki hagsmuni annar en sveitarfélagsins og eða umsækjanda. Og nýlega búið að gera deiliskipulagsbreytingu sem var auglýst þar sem þessi lóð var sett inn og því ekki líkur á að ný sjónarmið komið fram. Nefndin samþykkir óverulega breytingu á deiliskipulagi samkvæmt 2. málsgrein 43. greinar skipulagslaga. Fundur lauk klukkan 12. Takk fyrir. Við þökkum Knúti fyrir þessa yfirferð. Það var sagt kynningin var á þá leið að liður númer 1 þarfnaðist afgreiðslu sveitarstjórnar og væri sérstakur liður á dagskrá fundarins. Það umferðaröryggis áætlun
og þar sem ekki vannst tími til þess að fá kynningu fyrir sveitastjórn að þá leggur oddviti til að þessum lið verði frestað til næsta fundar og þessi geta samþykkt það vinsamlegast gefið merki og það samþykkt samhljóða. Nú, einhver sem vil taka til máls að öðru leyti undir þessari fundagerð? Svo ekki og þeir sem geta staðfest fundagerðina í heild sinni vinsamlegast gefið merki og hún telst þá vera staðfest. Annar liður á dagskrá í dag, það fyrir sveitarstjórn liggja til staðfestingar fundargerðir 3., 4. og 5. fundar framkvæmda og veitunefndar. Liður 2 í fundargerð 4. fundar þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar og sér liður á dagskrá fundarins undir lið 13 fjárhagsáætlun viðaukar. Og Knútur ætlar að fara yfir þessar fundargerðir með okkur. Gjörðu svo vel. Oddviti, sveitarstjórnarfólk hérna í forföllum Jóni Bjargar sem vant við látin í dag. En á 3. fundi framkvæmda og veitunefndar sem haldinn var í Þingey föstudaginn 8. júlí síðastliðinn, þá var fjallað minnisblað Eflu göngubrýr á göngustíg kringum Mývatn, þar sem kynntar voru útfærslur sem Efla hefur útfært varðandi brýr á göngustíg. Og það var bókað þannig að nefndin ræddi þetta býsna í þaula og fól sviðsstjóra umhverfis- og framkvæmdasviðs að kynna hugmyndum þverun óhapsins fyrir Náttúruverndarstofnun og einnig felur nefndin sviðsstjóra að leita hagkvæmari kosta við brúargerð og skoða hvort að göngubrú geti tengst uppfærslu á brú við Grænalegg. Og einnig var farið yfir stöðu framkvæmda í sveitarfélaginu og ekkert bókað það í sjálfu sér. 4. fundur framkvæmda og veitunefndar haldinn í Þingey föstudaginn 7. ágúst. Þar var farið yfir veituframkvæmdir, þar sem var farið yfir tillögur sviðsstjóra á forgangsverkefnum Veitna fyrir árið 2026 sem byggir á skýrslu Eflu og metinni viðhaldsþörf Veitna. Og nefndin þakkar sviðsstjóra kynninguna og leggur til við sveitarstjórn að fengin verði aðili til að gera ítarlegri greiningu á kostnaðarþáttum og tæknilegum útfærslum til að undirbúa framkvæmdir, þar að segja á þeim liðum sem að búið var að forgangsraða. Liður nr. 2 á þessum fundi var staða framkvæmda í sveitarfélaginu, þar sem sviðsstjóri umhverfis- og framkvæmda sviðs og umsjónarmaður fasteigna fór yfir stöðu framkvæmda í sveitarfélaginu. Nefndin bókar þannig að hún leggur til við sveitarstjórn að endurnýjun stigagangs við Þingeyjarskóla verði frestað 1 ár og fjármagn notað til gagngerra endurbóta á íbúð í parhúsi við Þingeyjarskóla svo hún komist sem fyrst í leigu. Jafnframt gerð ítarleg kostnaðar og verkáætlun á endurnýjun stigagangsins og nefndin þakkar starfsmönnum yfirferðina. Á 5. fundi framkvæmda og veitunefndar sem haldinn var í Þingey föstudaginn 27. ágúst síðastliðinn var eftirfarandi á dagskrá nr. 1 veituverkefni við Hraunveg. Nefndinni bárust athugasemdir varðandi tímasetning og frágang hitaveitu framkvæmda við Hraunveg og nefndin bókaði svo hún þakkar ábendingun og vill koma á framfæri að varðandi tímasetningu verksins að lagnir á svæðinu byrjaði að gefa sig á vordögum með tilheyrandi hættuástandi á fjölförnu svæði. Á 61. fundi sveitarstjórnar 27. júní síðastliðinn var staðfest tillaga frá framkvæmda veitunefnd að flýta endurnýjun lagna við Hraunveg. Verkið bar því brátt að en stefnt til að verklokum og frágangi á svæðinu miðjan september og nefndin leggur auðvitað áherslu á vandaðan frágang við allar framkvæmdir sveitarfélagsins. Ég vil kannski bara koma framfæri þökkum til starfsmanna Veitna fyrir að hafa brugðist hratt og vel við þó að auðvitað sumarfrí trufli síðan loka frágangin. Mál nr. 2 staða framkvæmda í sveitarfélaginu. Sviðsstjóri umhverfis- og framkvæmda sviðs og umsjónarmaður fasteigna fór yfir stöðu framkvæmda í sveitarfélaginu. Helstu atriði frá síðasta fundi eru að lagfæringum á húsnæði sveitarfélagsins við Hlíðarveg áætlað að ljúki í desember. Lokið málun á Iðnbæ og Laugum og bráðabirgðaráðstöfun varðandi þakleka ásamt brunaútgangi í íþróttamiðstöð í Reykjahlíð. Unnið að endurnýjun búningsklefa að Ídölum og stefnt að verklokum 5. september og endurnýjun snyrtinga í Þingeyjarskóla að ljúka. Undirbúningur fyrir malbikun á loka áfanga á göngu- og hjólreiðastígs og gangstéttir við Klapparhraun á lokametrónum stefnt að malbikun á næstu vikum.
Hönnun og samningagerð fyrir næstu áfanga göngu og hjólreiðastígsins í undirbúningi. Næstu áfangar eru fyrirhugaðir annars vegar frá Reykjahlíðarþorpi að Flatskalla og hins vegar frá skútustöðum að Olnbogaás. Endurhönnun á Tjarnaskjóli er að mestu lokið og vinna við útboðsgögn stendur yfir. Hafið er ferli við endurnýjun þaks á Stórutannarskóla og nefndin þakkar starfsmönnum yfirferðina. Fleiri ekki gert á þessum fundum, takk. Við þakkum Knúti fyrir þessa yfirferð á fundargerðum framkvæmda og veitu nefndar. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Og þeir sem geta staðfest þessar fundargerðir vinsamlegast gefið merki. Það eru samþykktar samhljóða. Þriðji liður á dagskrá, það er fyrir sveitarstjórn liggur til staðfestingar fundargerð 39. fundarskipulagsnefndar frá 20. ágúst. Fundargerðin er í 9 liðum og liður númer 3 þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar og er sérstakur liður á dagskrá fundarins og það er enn og aftur hann Knútur sem ætlar að fara yfir fundargerðina. Oddviti ágæta sveitarstjórnar fólk. Ég er komin aftur. Skipulagsnefnd hélt fund þann 20. ágúst, fundur númer 39. Fyrstu 2 málin voru umsóknir lóðir á leithafi 14 og 12. Þessi mál féllu síðan sjálft sig þar sem byggingarfulltrúi hafði haft samband við umsækjanda samkvæmt bókun 37. fundar skipulagsnefndar og þar sem báðir umsækjendur hafa fallið frá umsóknum sínum. Mál númer 3 varðar Fjallaborg, gangna og vélsleðahús, athugasemd við aðalskipulag þar sem borist hefur erindi frá Guðmundi Salómonsyni fyrir hönd eiganda Fjallaborgar á Mývatnsöræfum þar sem gerð athugasemd við aðalskipulag Þingeyjarsveitar. Ásamt erindi sem er beint til sveitarstjórnar varðandi viðhald á húsinu og lóðamál ef mann rétt. Skipulagsnefnd bókaði því þannig að hún beindi því sem varðaði skipulagsnefnd sem er aðalskipulagsþátturinn. Hún beinir því til málsaðila að koma athugasemdum á framfæri í auglýsingaferli aðalskipulagstillögu sem fer nú í auglýsingu nú í haust en vísar öðrum liðum erindisins til sveitarstjórnar. Lið númer 4 er Faraneskot, stofnun lóðar merkjalýsing. Hefðbundið mál þar sem verður að stofna lóð utan íbúðarhús í landi Faraneskots og málinu fylgir merkjalýsing með staðfestum hnitum og skipulagsnefnd bókar þannig að hún samþykkir stofnun lóðarinnar og felur byggingarfulltrúa að annast málsmeðferð hennar eins og lög og reglugerðir mæla fyrir Og mál númer 5 er einnig merkjalýsing Stekkjarhóll þar sem Valgeir Jónasson óskar eftir staðfesting á stærð landeignar Stekkjarhólls og málinu fylgir merkjalýsing með staðfestum hnitum. Og skipulagsnefnd bókarum gerir ekki athugasemd við merkjalýsingu og felur byggingarfulltrúa að afla frekari gagna og ljúka málsmeðferð eins og lög og reglugerðir gera ráð fyrir þegar fullnægjandi gögn hafa borist. Mál númer 6 er einnig merkjalýsing Reynihlíð þar sem Pétur Snæbjörnsson fyrir hönd Reynihlíðar e.h.f. óskar eftir að stofna 2 lóðir úr landi Reynihlíðar. Og það er bókað svo að skipulagsnefnd gerir ekki athugasemd við merkjalýsingu og felur byggingarfulltrúa að ljúka málsmeðferð eins og lög og reglugerðir gera ráð fyrir þegar fullnægjandi gögn hafa borist. Skipulagsnefnd vekur athygli á að lóðirnar eru að mestum hluta innan verndarsvæðis Mývatns og Laxár og því framtíðar áform háð þeim skilyrðum sem því fylgja. Mál númer 7 eru Vaglir fræðhús umsóknum byggingarleyfi þar sem Rúnar Ísleifsson fyrir hönd Lands og skóga sækir byggingarleyfi fyrir hús að stærð 1636 fermetrar í landi Vagla. Í aðalskipulagi svæði skilgreind sem opið svæði til sérstakra nota og ekki deiliskipulagi til og erindi var grenndarkynnt og landeigendum og minjastofnun. Umsögn frá minjastofnun barst en ekki eru gerðar athugasemdir við fyrirhugaða framkvæmd. Skipulagsnefnd bókar þannig hún gerir ekki athugasemdir við staðsetningu og umfang húss en gögnum er ábótavant. Umsagnir við grenndarkynningu voru jákvæðar. Skipulagsnefnd heimilar byggingarfulltrúa að gefa út byggingarleyfi þegar tilskilin gögn hafa borist. Mál númer 8 er Vogar 1, veglagning að íbúðarsvæði umsóknum framkvæmdaleyfi. Þar sem Ólöf Hallgrímsdóttir fyrir hönd Vogabús e.h.f. sækir framkvæmdaleyfi til vegagerðar að íbúðarsvæði
Lagning vegar frá Mývatnssveitarvegi 848 að nýju íbúðarsvæði í landi Voga 1. Vegurinn mun einnig þjóna kambi og 2 sumarhúsum í landi Bjarkar sem þegar hafði verið byggð. Vegurinn gerður samkvæmt gildandi deiliskipulagi. Skipulagsnefnd bókar svo. Fyrir liggur kæra á ákvörðun sveitarstjórnar Þingeyjarsveitar frá 27. mars 2025 að samþykkja breytingu á deiliskipulagi Voga sem þessi umsókn framkvæmdaleyfi byggir á. Skipulagsnefnd samþykkir útgáfu framkvæmdaleyfis þegar tilskilin gögn hafa borist og að fengnum úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála gildi deiliskipulagsins. Fundur lauk klukkan 12:15. Þakka gott hljóð. Við þakkum Knúti. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið fundargerð skipulagsnefndar? Svo er ekki, og þeir sem að geta staðfest fundargerðina vinsamlega skefið merki og hún er staðfest samhljóða. Þá erum við komin í 4. dagskrárlið og það er fyrir sveitarstjórn liggur til staðfestingar fundargerð 21. fundar atvinnu- og nýsköpunarnefndar frá 18. ágúst. Þar eru engir liðir sem þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar en oddviti mun fara yfir fundargerðina. Fyrsti dagskrárliður fjallaði atvinnustefnu Þingeyjarsveitar og þar sem að nefndin fól starfsmanni nefndarinnar að taka saman gögn málsins í minnisblað sem hægt verði að vinna með í vinnu nefndarinnar. Annar dagskrárliður var það fjallskiladeildir og þar fór nefndin yfir fjallskilamál og leggur áherslu á að allar fyrirspurnir styrki vegna fjallskilamála komi skriflega til nefndarinnar svo hægt verði að taka afstöðu til þeirra. Þriðji liður, það var farið yfir starfsáætlun atvinnu- og nýsköpunarnefndar og hún tekin fyrir fram að áramótum og samþykkt. Fjórði liður var það matarskemmuna nýsköpunarverkefni. Fyrir nefndinni láti kynningar fyrirspurn frá Alfreð Steinmar Hjaltasyni, það var það nýsköpunarverkefni á sviði matvælavinnslu. En Alfreð hefur hugað á að vinna að verkefninu í matarskemminu á Laugum og bókun nefndarinnar, hún tók jákvætt í erindið og bendir á að matarskemman hafi verið stofnuð sem bærileg verkefni og eigi að vera öllum opin. Er einhver sem vil taka til máls undir þessari fundargerð? Svo er ekki og þá vindum við okkur í næsta lið á dagskrá og það er einmitt þessi dagskrárliður frá það er fyrirgefiði, það er erindi frá fjallskilanefnd Fnjósdæla, lokastaðadeild, styrkumsókn. Fyrir sveitarstjórn liggur styrkumsókn frá fjallskiladeild Fnjósdæla, lokastaðadeild til að endurgirða og laga núverandi afréttagirðingu af Flatheiðardal við Vestarikróka. Orðið er laust ef einhver vil taka til máls. Svo er ekki og í ljósi ábendinga sem komið fram í fundargerð atvinnu- og nýsköpunarnefndar þá leggur oddviti til að erindinu verði vísað til nefndarinnar til umfjöllunar og þessi geta samþykkt það vinsamlega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. 7. liður á dagskrá, það er erindi vegna leigurýmis í gamla íbúðarhúsinu á Kálfaströnd og það liggur fyrir sveitarstjórn erindi frá Náttúrufræðistofnun varðar leigu á gamla íbúðarhúsinu á Kálfaströnd, ástand leigurýmis og framtíðar leigu möguleika. Og orðið er laust ef einhver vil taka til máls undir þessum lið. Knútur, gerðu svo vel. Oddviti sveitarstjórnar fólk. Ég bara þekki húsið gjörla og það er vissulega komið, ég get tekið undir orð í erindinu, þarna er komið tími á ýmislegt en ég legg þó til við stígum bara hóflega og komum til móts við viðkomandi aðila einhverju leyti varðandi niðurfelling á leigu og
allra nauðsynlegustu aðgerðir en svo þarf þetta hús frekari skoðunar áður en verður lagt í eitthvað viðameira aðgerðir. Takk. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo ekki. Með leyfi varaoddvita að í erindinu sem sagt kemur fram að það sé einhverja rakaskemmdir í húsinu og það eitthvað fleira sem að þyrfti að dytta að og það væri kannski svona skynsamlegast á þessum tímapunkti að óska eftir því umsjónar með að fasteigna tæki út bara stöðu húsins í heild sinni og til þess að við getum átt okkur á því hvað vert að fara í, hvert það vert að fara í framkvæmdir og þá hversu miklar. En Náttúrufræðistofnun eða sem sagt Rami áður hefur verið með þetta hús á leigu til nokkura ára og fyrir háskólanema erlendis frá sem að hafa dvalið í húsinu eingöngu 5 mánuði á ári en hafa greitt leigu fyrir 12 mánuði. Þarna verið að óska eftir því að sveitarfélagið sem sagt breyti eða sem sagt leigi húsið eingöngu þennan tíma sem að fólki í húsinu þessa 5 mánuði. Þannig að í ljósi sem sagt erindisins og stöðumála í sambandi við þetta hús þá lagt til að sveitarstjórn samþykki að stytta leigutímabilið sem að stofnunin með þannig að það verði leigt í 5 mánuði á ári til 1 árs og að sveitarstjórn feli umsjónarmenni fasteigna að sjá til þess að gert verði við svalahurð. Einnig verði ástand húsins metið og niðurstöður lagðar fyrir sveitarstjórn. Og þeir sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlega skefið merki. Hún samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í 7. dagskrárlið, það Norðurorka. Lántaka fyrir sveitarstjórn liggur erindi til eigenda Norðurorku HF vegna lántöku 2025. Einhver sem vill taka til máls undir þeim lið? Þingeyjarsveit eins og fleiri sveitarfélög hér á svæðinu eigandi að örlitlum hlut í Norðurorku og þarf því að sem hlutaeigandi að samþykkja nýja lántökur. Ef að enginn kveður sér hljóðs þá mun oddviti lesa hér upp draugabókun. Sveitarstjórn Þingeyjarsveitar samþykkir hér með á sveitarstjórnarfundi þann 28.8.2025 að veita einfalda ábyrgð og veðsetja til tryggingar ábyrgðinni tekjur sínar í samræmi við hlutfall eignarhalds, samanber heimild í 2. málsgrein 68. grein og 2. málsgrein 69. greinar sveitarstjórnarlaga númer 138/2011 til tryggingar láns Norðurorku HF hjá Lánasjóði sveitarfélaga að höfuðstól allt að 300 milljónir í samræmi við lánsumsókn í vinnslu hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Ábyrgðin tekur til allra greiðslna sem og hvers kyns kostnaðar sem hlýst af vanskilum. Nær samþykki sveitarstjórnar jafnframt til undirritunar lánasamnings og að sveitarfélagið beri þær skyldur sem þar greinir. Lánið tekið til fjármögnunar og hitaveitu framkvæmdum sem felur í sér að vera verkefni sem hefur almenna efnahagslega þýðingu samanber 3. málsgrein laga stofnun opinbers hlutafélags Lánasjóð sveitarfélaga nr. 150/2006. Sveitarstjórnin skuldbindur hér með sveitarfélagið sem eiganda félagsins til að breyta ekki ákvæði samþykktarfélagsins sem leggur hömlur á eignarhald af félaginu að því leyti að félagið megi ekki fara að neinu leyti til einkaaðila. Fari svo að sveitarfélag selji eignarhlut í félaginu til annarra opinberra aðila, skuldbindur sveitarfélagið sig til að sjá til þess að jafnframt yfirtaki nýr eigandi á sig ábyrgð á láninu að sínum hluta. Jafnframt Ragnheiður Jónu Ingimarsdóttur, kennitala 031066 5499 sveitarstjóra, veitt fullt ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd sveitarfélagsins að undirrita lánasamning við Lánasjóð sveitarfélaga samanber framangreint sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar
sem tengjast lántöku þessari, þar með talið beiðni útborgun láns. Og þeir sem geta samþykkt þessa ítarlegu bókun, vinsamlegast gefið merki. Og hún samþykkt samhljóða. 8. liður á dagskrá, það loftslagsstefna SSNE, skipun í starfshóp. Fyrir sveitarstjórn liggur erindi frá SSNE varðar skipan í starfshóp fyrir loftslagsstefnu Norðurlands eystra. Og orðið laust ef einhver vil taka til máls. Og það enginn sem kveður sér hljóðs. Hér tillaga að fulltrúi Þingeyjarsveitar í starfshópi fyrir loftslagsstefnu Norðurlands eystra verði Arnheiður Rán Almarsdóttir og þeir sem geta samþykkt það, vinsamlegast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. 9. dagskrárliður, umsókn byggingarleyfi fyrir einbýlishús, Skógarhlíð 4. Á 37. fundi skipulagsnefndar var eftirfarandi bókað og samþykkt varðandi deiliskipulagsbreytingu skóga frístundabyggðar. Skipulagsnefnd leggur til í sveitarstjórn að skipulagsbreytingin verði samþykkt í samræmi við 2. málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Orðið laust. Það enginn sem kveður sér hljóðs, en þeir sem að geta samþykkt fyrirliggjandi skipulagsbreytingu í samræmi við 2. málsgrein skipulagslaga nr. 123/2010, vinsamlegast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. 10. liður á dagskrá, það beiðni rekstrarstyrk frá Þúfunni áfangaheimili. Fyrir sveitarstjórn liggur beiðni rekstrarstyrk frá Almannaheillafélaginu Lítil Þúfa fyrir Þúfuna áfangaheimili fyrir konur í bata frá vímuefnaröskun. Og orðið laust. Það enginn sem kveður sér hljóðs. Hér drög að bókun. Sveitarstjórn getur ekki orðið við styrkbeiðninni að svo stöddu. Og þeir sem geta samþykkt það, vinsamlegast gefið merki. Og það samþykkt samhljóða. 11. dagskrárliður, það héraðsnefnd Þingeyinga, ársreikningur 2024. Fyrir sveitarstjórn liggur ársreikningur frá héraðsnefnd Þingeyinga BS fyrir 2024, einnig endurskoðunarbréf og staðfestingarbréf löggilts endurskoðanda. Og einhver sem að vill taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Og þeir sem geta staðfest fyrirliggjandi ársreikning héraðsnefnda Þingeyinga ásamt fylgiskjölum, vinsamlegast gerir það með því að rétta upp hönd og það samþykkt samhljóða. Þá við komin í 12. dagskrárlið sem varðar viðauka við fjárhagsáætlun fyrir 2025. Fyrir sveitarstjórn liggur til afgreiðslu viðauki nr. 4 við fjárhagsáætlun 2025. Viðaukin vegna hækkunar framlags til félagsþjónustu Norðurþings og færist á málaflokk 02. Hækkun framlags nemur 26,3 milljónum króna. Viðaukin fjármagnaður af handbæru fé. Og orðið laust ef einhver vill taka til máls. Svo ekki. Allir bara mjög pollrólegir í dag. Þeir sem geta samþykkt þennan viðauka vegna framúrkeyrslu þá vinsamlegast gefið merki það með því rétt upp hönd. Og hann samþykktur og þá komum við að 13. dagskrárlið sem að einnig viðauki við fjárhagsáætlun 2025. Fyrir sveitarstjórn liggur til afgreiðslu viðauki nr. 5 við fjárhagsáætlun 2025. Að ræða breytingu á viðhaldsáætlun ársins en áætlaðar voru 12 milljónir króna vegna endurnýjunar stigagangs íbúðar Almu Þingeyjaskóla sem tilheyrir eignasjóði deild 31/106. Sú viðhaldsfjárhæð færist yfir á viðhald íbúðar í parhúsi við Þingeyjaskóla og færist á leiguíbúðir Þingeyjarsveitar deild 57/620. Engin breyting verður á handbæri fé þar sem þetta eingöngu færsla þarna á milli málaflokk deilda. Orðið laust ef einhver vil taka til máls undir þessum lið.
Svo ekki, en þeir sem geta samþykkt þessa tilfærslu vinsamlega gefið merki. Hún er samþykkt samhljóða. Fjórtándi dagskrárliður í dag er loftslagsstefna Þingeyjarsveitar. Fyrir sveitarstjórn liggur til afgreiðslu loftslagsstefna Þingeyjarsveitar en afgreiðslu hennar var frestað á síðasta fundi sveitarstjórnar. Oddviti leggur til þar sem að ekki vannst tími til að fá kynningu á loftslagsstefnunni að henni verði frestað aftur og núna þá til fundar 11. september. Og þeir sem geta samþykkt það vinsamlega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. 15. dagskrárliður, það er aðalfundur Tjarna HF 2025. Fyrir sveitarstjórn liggur aðalfundarboð frá stjórn Tjarna HF. Fundurinn verður haldinn í Stórutjarnaskóla 5. 28. ágúst klukkan 19:30. Einhver sem vill taka til máls undir þeim lið? Svo er ekki. Lagt til að sveitarstjórn óski eftir því að Arnór Benónísson fari með umboð sveitarfélagsins á aðalfundi Tjarna og þeir sem geta samþykkt það vinsamlega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. 16. liður, almennar íbúðir, staðfesting á stofnframlagi sveitarfélagsins 2025. Fyrir sveitarstjórn liggja 2 erindi frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, HMS, vegna umsóknar Brákar HCS byggingu 2 parhúsa í sveitarfélaginu, annars vegar á Laugum og hins vegar í Aðaldal. Óskað er staðfestingar Þingeyjarsveitar á stofnframlagi á grundvelli laga almennar íbúðir nr. 52/2016. Einnig óskar HMS eftir upplýsingum form stofnframlags. Og er einhver sem vill taka til máls hér? Engin? Þá mun notið til lesa upp hérna draugabókun. Sveitarstjórn samþykkir að staðfesta stofnframlag til 2 parhúsa sem Brák HCS hyggst byggja í sveitarfélaginu. Stofnframlagi skiptist í framlög vegna opinberra gjalda og beins fjárframlags. Sveitarstjórn felur sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslusviðs að svara erindinu í samræmi við afgreiðslu sveitarstjórnar. Og þeir sem geta samþykkt vinsamlega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Sautjándi dagskrárliður, það varðar uppsögn sviðsstjóra fjölskyldumála. Fyrir sveitarstjórn liggur uppsagnarbréf frá sviðsstjóra fjölskyldusviðs Ástu Flósadóttur og orðið er laust. Ragnhildur gerði svo vel. Já, oddviti og sveitarstjórnar fólk. Það er náttúrulega leiðilegt að sjá á eftir góðu fólki en mér langar til þess að þakka Ástu fyrir hennar störf. Það hefur verið afskaplega gott að vinna með henni og ég hlakka til að ná kannski aðeins lengri tíma en ég óska henni velfarnaðar í nýju starfi. Takk. Já, eru fleiri sem að vilja kveða sér hljóðs? Svo er ekki. Með leyfi varaoddvita, þá vil ég bara taka undir orð Ragnhildar og þakka Ástu fyrir frábær störf í þágu sveitarfélagsins og óska henni velfarnaðar á sínum nýja starfsvettvangi. Þá er það 18. dagskrárliður og það er trúnaðarmál. Afsakið. Ég biðst afsökunar. Það láðist að lesa hér upp bókun fyrir hönd sveitarstjórnar. Sveitarstjórn þakkar Ástu Flósadóttur fyrir góð störf í þágu sveitarfélagsins og óskar henni velfarnaðar á nýjum starfsvettvangi. Sveitarstjórn felur sveitarstjóra og sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslusviðs að leita tímabundinna lausna á meðan unnið er að ráðningu nýs sviðsstjóra fjölskyldusviðs.
og þeir sem geta samþykkt þessa bókun vinsælegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það 18. dagskrárliður með trúnaðarmál og við munum loka fundi hér á meðan.
Þá höldum við áfram þar sem frá var horfið og við erum komin í 19. dagskrárlið. Það varðar breytingatillögu á stjórnar- og verndaráætlun Vatnajökulsþjóðgarðs vegna Vonaskarðs. Fyrir sveitarstjórn liggur erindi frá Náttúruverndarstofnun sem vekur athygli á að kynningarferli varðar breytingatillögu í stjórnunar- og verndaráætlun Vatnajökulsþjóðgarðs vegna umferðar Vonaskarð ásamt vöktunaráætlun stendur nú yfir og frestur til að gera athugasemdir 6 vikur eða til 3. september 2025. Og einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Enginn? Þá eru hér draugabókun. Sveitarstjórn gerir ekki athugasemdir breytingatillögur við stjórnunar- og verndaráætlun Vatnajökulsþjóðgarðs vegna umferðar Vonaskarð ásamt vöktunaráætlun. Og þeir sem geta samþykkt þessa bókun er særlega að gefa merki. Samþykkt samhljóða. Þá það svo mikið sem þetta var 19, bara 20. Það er 20. liður. Það varðar Fjallaborg, gangna- og vélsleðahús. Athugasemdir skipulag, þetta mál kemur frá skipulagsnefnd 39. fundi. En þar var eftirfarandi bókað varðandi erindi frá Guðmundi Salómonsyni fyrir hönd eigenda Fjallaborgar, Rauðuborgarkofa á Mývatnsöræfum varðandi athugasemdir við aðalskipulag Þingeyjarsveitar. Skipulagsnefnd beinir því til máls aðila að koma athugasemdum á framfæri í auglýsingaferli aðalskipulagstillögu sem fer í auglýsingu í haust. Skipulagsnefnd vísar öðrum liðum erindisins til sveitarstjórnar. Aðri liðir sem skipulagsnefnd vísar til sveitarstjórnar lúta að skyldum eiganda skálans en samkvæmt samningi frá 1989 Fjallskilasjóður Skútustaðahrepps 50% eigandi skálans á móti hópi vélsleðamanna í Þingeyjarsýslu. Farið fram á að sveitarfélagi greiði efniskostnað við viðhaldsverkefni ásamt því að tryggja skálan. Og orðið laust. Knútur, gjörðu svo vel. Oddviti sveitarstjórnar fólk. Þetta að ræða ein af þessum fjölmörgu eigum sveitarfélagsins sem við erum svona vinni í því að fara yfir og henda reiður á. Þannig að ég held að sé rétt að þetta fari inn í þá vinnu. Eignarstefnu hópinn góða. Takk. Eru fleiri sem að vilja kveða sér hljóðs? Svo virðist ekki vera. Drög að eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn staðfestir afgreiðslu skipulagsnefndar hvað varðar athugasemdir við aðalskipulag sem nú í vinnslu og fer í auglýsingu í haust. Hvað varðar aðra liði erindisins lúta að samningi eigendaskálans felur sveitarstjórn starfshópið eignarstefnu sveitarfélagsins að funda með vélsleðamönnum í samræmi við innihald samningsins. Og þeir sem geta samþykkt þessa bókun við særlega gefið merki. Og hún samþykkt samhljóða. Síðan hér mál til kynningar. Dagskrárliður 21 lagði fram til kynningar rekstrar yfirlit yfir 6 fyrstu mánuði ársins hjá Þingeyjarsveit. Og orðið laust ef einhver vill taka til máls. Árni Pétur, gjörðu svo vel. Já, oddviti ágætt að sveitarstjórnar fólk. Ég verð kannski bara fyrst og fremst þakka fyrir þetta yfirlit. Þetta auðveldar okkur sveitarstjórnarfólki svolítið að gera okkur grein fyrir stöðunni og vita hvernig staðan í raun. Þannig að það mjög gott að fá svona plagg og eins náttúrulega bara fagna ég niðurstöðunni þar sem að þetta virðist nú vera bara allt saman nokkuð vel á plani og
Yfirkeyrslan er ekki stór eða mikil og þetta er bara í góðu jafnvægi og það skiptir gríðarlegu máli að sjá það og það er náttúrulega þetta gerist ekkert af sjálfu sér þannig að það er bara hægt að þakka okkar starfsfólki í leiðinni. Takk. Eru fleiri sem að vilja bjóða sér ljós? Arnór, gerðu svo vel. Já, oddviti, ég vil bara taka undir með Árna Pétri að það er ánægjulegt að sjá hversu eiginlega vel fjárhagsáætlunin virðist halda, hversu frávikin eru lítil, sem segir mér einfaldlega það að vinnubrögð við áætlunargerðina fara sífellt batnandi og við sjáum þetta núna ár eftir ár að það er svona meiri festa í þessum málum með hverju árinu og það sem er ánægjulegt við þetta er að nú eru launahækkanir kennara að hluta til komnar inn en samt eru launatölur í fræðslumálaflokknum ekki að fara verulega fram úr. Það sem við bíðum eftir er eins og alltaf jöfnunarsjóður en það er eldri saga og miklu verri. Takk. Eru fleiri sem að vilja kveða sér ljós? Svo er ekki, en með leyfi varaoddvita. Þá vil ég bara taka undir með þeim báðum, Arnóri og Árna Pétri, að það er mjög ánægjulegt að sjá hversu nálagt fjárhagsáætlun við erum og sumstaðar verulega undir og eins og Arnór nefndi að launakostnaður í fræðslumálum, hann er afskaplega lítið yfir áætlun þrátt fyrir það að þarna eru komnar inn þessar miklu hækkanir sem urðu hjá kennurum núna á vormánuðum og það helgast trúlega að einhverju leyti við erum kannski farin að sjá að það er búið að fara fram heilmikil vinna til þess að svona hagræða og svona straumlínulaga starfsemina þannig að ég er bara mjög ánægð að sjá það. Það eina sem sem er svona kannski sem að maður setur spurningamerki við, það er einmitt eins og komið fram hjá Arnóri að það er jöfnunarsjóður og þar hafa engin sameiningaframlög komið enn þetta ár en þau koma núna á haustmánuðum 80 milljónir og það gerir það eiginlega verkum að við erum nákvæmlega á pari við fjárhagsáætlun ef við tökum það með þannig að það má sama segja í brunavörnum, þeim málaflokki. Ég held ég hafi aldrei séð rekstrar yfirlit fyrir þann málaflokk öðruvís en að sé töluvert fram úr. En það er ekki þannig núna. Félagsþjónustan er alltaf svona svolítið óskrifað blað hjá okkur. Þetta er þjónusta sem við erum að kaupa af öðrum, þannig við höfum svo sem ekki mikið það að segja hvernig kostnaðurinn þróast í þeim málaflokki og það hefur líklegt að hann fari eitthvað fram úr áætlun en jafn líklegt að það verði aðri málaflokkar sem verða innan áætlunar. Þannig heilt yfir, ég er mjög ánægð með þetta og þakka starfsfólkinu kærlega fyrir það sem að þau hafa lagt af mörkum. Svo mörg eru þau orð. Þetta var semst lagt fram til kynningar. Dagskrárliður númer 22, það er semst fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar boð á afmælisráðstefnu Jafnréttisstofu þann 15. september 2025 í Hofi á Akureyri klukkan 13 til 16. Einhver sem vill taka til máls hér? Svo er ekki, þetta er lagt fram til kynningar. 23. dagskrárliður, ársreikningur og ársskýrsla fyrir 2024 frá Náttúrustofu Norðausturlands. Lagt hér fram til kynningar, er einhver sem vil taka til máls? Svo er ekki. 24. liður, fréttabréf Nýsköpunar 2025 og þetta er sem sagt liggur fyrir sveitarstjórn til kynningar fréttabréf Nýsköpunar fyrir annan ársfjórðung 2025. Lagt hér fram til kynningar. 25. dagskrárliður, hinsegin málefni, fræðsla fyrir kjörna fulltrúa og starfsfólk sveitarfélaga. Fyrir sveitarstjórn liggur boð fræðslufund í fjarfundum
hinsegin mál fyrir kjörna fulltrúa og starfsfólk sveitarfélaga. Að ræða 2 fundi sem haldnir verða þriðjudagur 9. september klukkan 11 og miðvikudagur 10. september klukkan 4. Einhver sem vil taka til máls? Svo ekki. Þetta lagt hér fram til kynningar. Síðan erum við komin hér í 26. lið, fjárhagsáætlun sveitarfélaga 2026-29, forsendur. Og fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar minnisblað frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga forsendur fjárhagsáætlunar sveitarfélaga, fjárhagsáætlana sveitarfélaga. Einhver sem vil taka til máls hér? Svo ekki. Þannig þetta lagt fram til kynningar, 27. liður, það einnig lagt fram til kynningar heimahöfn málþing byggðafestu ungs fólks. Fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar dagskrá málþingsins Hvað ef ég vil vera hér, byggðafesta ungs fólks á landsbyggðinni sem ný heimar þekkingasetur heldur dagana 23. og 24. september næstkomandi á Höfn í Hornafirði og í erindinu kemur fram að sveitarstjórnar fulltrúum land allt boðið að taka þátt. Þannig að ég hvet ykkur til að skoða það ef að áhugi fyrir hendi. 28. dagskrárliður, það lagt fram til kynningar umsögn sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslusviðs vegna umsóknar J. Jónssonar gistileyfi í Birkilandi 1. Einhver sem vil taka til máls? 29. dagskrárliður, fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar umsögn sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslusviðs varðar umsókn Atla Snæs Rafnssonar vegna tækifærisleyfi til áfengisveitinga í tengslum við hátíðina vor í Vaglaskógi sem haldin var í lok júlí. Lagt fram til kynningar, 30. dagskrárliður, fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar umsögn sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslusviðs varðar umsókn Kolbeins Kjartanssonar rekstrarleyfi gistingar í flokki 2 í Hraunkoti í Aðaldal. Lagt fram til kynningar. 31. dagskrárliður, aðalskipulag Skagafjarðar og Húnabyggðar. Fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar erindi samgöngufélagsins til vegagerðarinnar Skagafjarðar og Húnabyggðar varðandi tillögu að gerð vega svonefndra Húnavallaleið og Vindheimaleið í aðalskipulagi sveitarfélagana sem nú í vinnslu og umfjöllun hana. Einhver sem vil taka til máls undir þeim lið? Svo ekki. Ég held að sveitarstjórn geti fagnað þessu erindi samgöngufélagsins, ekki síst með tilliti til styttingar hringvegarins á milli Reykjavíkur og Akureyrar og þessa umferðaröryggi sem ný veglagning virðist hafa í för með sér. Leiguíbúðir Þingeyjarsveitar, það 32. dagskrárliður. Það sem sagt ársreikningur leigufélagsins lagður hér fram til kynningar fyrir árið 2024. Einhver sem vil taka til máls? Svo ekki. Fyrir sveitarstjórn liggur, þetta 33. liður, fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar fjárhagsáætlun dvalarheimilis aldraðra á Húsavík fyrir árið 2025. Einhver sem vil tjá sig hér? Takka þér fyrir. Góð þjónusta. Ég ætla bara að fá að hafa þetta hérna. Takk. Já, þetta var sem sagt fjárhagsáætlun dvalarheimilis aldraðra lögð hér fram til kynningar, 34. dagskrárliður. Það innviðaþing. Fyrir sveitarstjórn liggur boð frá innviðaráðuneytinu innviðaþing haldið þann 28. ágúst á Reykjavík Hotel Nordica. Lagt fram til kynningar og þetta nú akkurat í dag, þannig að við áttum ekki heimagengt, en væntanlega hefði þetta verið mjög fróðlegt að taka þátt í þessu þingi. 35. dagskrárliður, það ársskýrsla Náttúrufræðistofnunar og liggur hér til kynningar.
37. dagskrárliður, það eru fundargerðir Sambands íslenskra sveitarfélaga, fundargerðir númer 980, 981 og 982 frá stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga. Er einhver sem vil taka til máls? Svo er ekki. Fundargerðir Norðurorku númer 37 á dagskránni, fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar, fundargerð 311. fundarstjórnar Norðurorku HF frá 24. júní. Er einhver sem vil taka til máls þar? Svo er ekki. 38. dagskrárliður, það er svæðisráð Norðursvæðis Vatnajökulsþjóðgarðs, fundargerðir fyrir sveitarstjórn liggja til kynningar, fundargerðir frá fundum númer 116, 117 og 118. Það er stjórn svæðisráðs Norðursvæðis Vatnajökulsþjóðgarðs frá 13. maí, 20. maí og 24. júní. Það er lagt fram til kynningar. Einhver sem vil taka til máls? Svo er ekki. 39. dagskrárliður, það er fundargerðir frá samtökum sveitarfélaga á köldum svæðum. Það er fundargerð 82. fundar stjórnar samtaka sveitarfélaga á köldum svæðum frá 2. júlí síðastliðnum. Einhver sem vil taka til máls hér? Svo er ekki. Lagt fram til kynningar og þá er það 40. og síðasti dagskrárliður. Það er starfshópur eignastefnu fundargerðir fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar, fundargerð annars fundar starfshóps eignastefnu frá 1. júlí og sú fundargerð er lögð hér fram til kynningar. Einhver sem vil taka til máls? Svo er ekki. Og þá er dagskráin tæmd og ég segi fundi slitið, klukkan er 14:07. Takk ykkur fyrir góðan fund.